když se chalupa stane domovem. Ta jabloň ma presvedčila, že toto je to miesto, kde by sa mohol plniť ten sen. Ale také všechno o včelách s Martinem Nikodýmem. No dobré, akoby, že chodím raz za víkend na chalupu, raz za dva, môžem mať včely, zvládla by som. No jasné, to úplne stačí. Na chalupě v neděli v 16.50 na Joy Family.